At dati maysa nga marigrigat nga ubing. Isuna ket aglaklako tinaduma-duma nga prut-prutas. Ibalay-balay na daytoy. Tapnulaing makaurnong iti kwartana para ti panagbasa na. Mabispisinan daytoy, ngempi sulaen tinabati nga kwartana. Napanunot na nga rod nga dumawat ti kanen na iti malabasan na nga balay. Nagtuktok nga rod daytoy, ngem nagnerbiyos isuna. Naglukat ti ruangan ket nakita na ti maysa nga napintas nga babae. Dimawat latan iti danum, imbes nga kanen na kumati dawaten na. Kinita ti babae ti ubing nga lalaki. Nakita na nga mabisin daytoy. Isu nga imbes nga danum ti ited na, inikkan na ti maysa nga baso nga gatas. Ininot nga ininom ti ubing ti gatas. Kalpasan nga ininom na, dinamag na iti babae, manu ti bayadak. Imisem lang ti babae, ket insungbat na, awan ti bayadam. Ninanang ko, ket saan nga agpapabayad, no adda maaramidan na nga nasayaat ti sabali nga tao. Agyaman ak unay, kinuna ti ubing nga lalaki. Kabayatan nga magmag na ti ubing nga lalaki, nakarik na iti pigsa, ken mas pay nga pimigsa ti pamati na iti namarswa. Napalabas ti sumagmamano nga tawtawen, ti babae nga nang ted kanya na iti gatas, ket nagsakit iti nakaro. Dagiti do doktor iti ayanda nga lugar, ket maburburtsaan iti kondisyon na, gapu ta isu ket naidumduma ti kasasaad na. Napagnunumuan nga rod dagitoy nga doctors nga ipanda iti mas dakdakkel nga ospital iti syudad. Ti nalaing nga doktor nga ni Dr. Johnson ket inayabanda tapno isu na ti mangkita iti kondisyon na. Dagdagos nga napanday toy iti kwarto nga ayan ti babae, tanangeg na ti lugar nga naggapuan na. Kinita na nga rod daytoy nga babae, ket nairupaan na nga insigida. Nagsubli daytoy iti consultation room, ket imbaga na, kinunana iti bagina, nga agasan na ti babae. Inaramid na amin nga kabailan na, tapno maagasan na ti sakit ti babae. Kalpasan ti adu nga rigrigat, ken pinakilablaban da iti sakit, ti babae ket naagasan na. Naglaing nga rod daytoy. Napan ni Dr. Johnson iti opisina ti cashier ti ospital, tapno kitaen na numano ti bayadan ti babae. Ket nakita na nga $28,350. Innala na ti papel ket adda insurat na iti baba na daytoy. Sana impaypan iti kwarto ti babae. Madanagan unay ti babae, kaput ammo na nga dakkel ti bayadan na. Nga uray agtrabaho ti unos ti panagbiag na, ket saan nanto pulos mabayadan daytoy. Saan na insigida nga kinita, gapu ti danag na. Ket idi kitain nan, napansin na ti surat ti baba ti papel. Nabayadanen daytoy ti may sa baso nga gatas, to'y nagsurat Dr. Johnson. Ni Dr. Johnson ket nagbalin nga nalaing nga doktor. Ngem saan na malipatan, dagiti napadasan na, idi isu na ket ubing paylaeng, nang runa ti maysa nga baso nga gatas, idi isu na ket mabisbisin lang unayen. San tayo nga agsardeng nga agaramid ti kinasayaat ti sabali nga tao. Ti kinasayaat mo ket saan to pulos malipatan. Ken ti maysa nga aldaw agsublin tumet laeng kanyam ti imulam nga kinasayaat. Kastay pagsasao ngano anya ti inmulam isun tumet lang ti apitem.